Saudara penonton, selamat malam dan selamat berjumpa, salam jumpa bersama kami dari grup kesenian Lenong Betawi Cahaya Terang. Ya, masih dipimpin langsung bersama Bapak Haji RT Narto Ali dengan alamat kami Jalan Raya Kedaung AMD Wetan RT 005 RW 03 Kelurahan Kedaung Wetan, Kecamatan Neglasari, Tangerang, Provinsi Banten. Yang mana pada malam hari kami satu rombongan grup kesenian Lenong Betawi Cahaya Terang telah bersepakat dengan pengurus Hari Raya Sejiknya Mak Imposat akan membawakan sebuah judul cerita atau lelakon yang berjudul Mencari Hati Kijang Menjangan atau terjadinya di kota Alas Palembang, yang mana cerita ini seru sebab sadis dan banyak banyolan-banyolan lucu tentunya. Dan apabila di dalam cerita ini ada kejanggalan-kejanggalan atau yang kurang berkenan di hati bapak-bapak dan ibu-ibu, kami segenap karyawan-karyawati dari grup seni Lenong Cahaya Terang mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Nah, bagaimana sepak terjang jalannya cerita ini kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah judul cerita atau lelakon yang berjudul Mencari Hati Kijang Menjangan atau terjadinya di kota Alas Palembang. Selamat menyaksikan. Tinggal ya, ingat jongkol, orang rampok, tinggal, nih punya kerjaan. Lagi bewok, nembul. Sebelum dongkol pada kawan mendapat adik kumis lagu-lagunya. Kalau main mentah begitu, zoom-zoomin, kalau main mentah. Jadi gerakannya kelihatan. Wah, rame amat ini. Mat Rondeng yang tersebut preman pasar, tidur di pasar, berak di pasar. Waduh, apa ini? Rokok. Oh ya, rokok mah. Makasih. Woi bocor, ji rokok taruh apa lu? Weh, bisa amatin rokok. Ya rokok mah jangan ngerjain gue, ini biji cabai masih nyangkut ini. Ya, dah. Baru keluar cabai. Rokok Capuyuson. Capuyuson apa itu rasanya? Pedas. Enak mata lo. Begitu tadi gua ngomong sampai mana itu, Pak? Ya, ingat si Mat Rondeng sebelum tengok pandai kau nakir pendapat Surabaya. Nah, iya main, Pak. Buset, jago. Enak juga. Pantes. Itu gampang rokoknya apa? Rokoknya? Iya. Habis. Ini. Tenang, main di sewan malu jangan khawatir sama rokok. Oh ada. Pokoknya nanti mah ada yang lemparin. Oh rokok. Batu siap. Gua aja belum dilemparin rokok, lu udah minta rokok. Namanya kagak ada. Woi jago, pantasan anaknya banyak, ngentitnya pintar. Jadi belewe kata bocor. Iya. Cukup rasanya tidak kurang tua-tua. Baik nih hari, tunggu siapa yang sampai. Ngejumnya, ada kata ngejum loh. Ya pada nonton si anak-anak. Ah! Woi! Siapa? Thank Waduh, Memey. Nobar, Memey. Nobar. Mentang-mentang jago, sembara. Lah gua diacungin golek. Siapa lo? Gua. Ya gua siapa? Dongkel. Gua siapa? Atau lo mau ke siapa? Lu teman gua? Iya. Jelek amat. Kalau jelek mah emang udah dari sononya. Gua mah kalau berteman milih-milih. Kagak ada yang kayak begini jelek banget ini. Ih, udah tahu jelek kata jelek, atau bikin jelek. Dongkel. Iya, kawan gua. Sehat lu. Sehat. Baron. Harusnya main, tapi karena kerjaan jadi besok doang. Ini ngomong-ngomong datang ke rumah tangga coba lu bentangin. Taunya sekarang. Iya. Kedatangan saya ke rumah Kang Awang. Enggak lain jauh bukan Bang. Terus pencarian saya udah sulit. Pengen rebahan. Buset, jam berapa ini udah gelar tikar ono? Oh, mau nonton kita. Sampai malu orang nggak kita. Sebegitu ya. Apa aja yang dikatain anak. Terus, yang gua katakan tadi Bang, gua lagi sulit Bang. Oh sulit? Lagi kagak punya duit. Udah tenang, masalah duit mah gua ada. Nah, taman gua ada kode tak karung. Tenang, jangan takut. Ada Bang? Hah? Ada Bang? Apa? Duit ada. Duit? Iya. Lu nanyain duit? Iya, dari tadi gua ngomongin duit. Tadi gua katakan gua udah ada. Ya duit. Wah. Lalu ada? Gua ada. Kan dari tadi gua emang udah ngejogrok dari tadi juga sini. Iya, kalau masalah duit mah aku di karung belum nganterin duit. Temen kawan banyak ngerokok aja belum ada ini gua. Apa pengen ngerokok? Pengen gua. Sama gua juga dari tadi pengen ngerokok. Gua mah ada kali ngerokok. Tenang, di sini mah ada Bang Bocor. Ada Bang Bocor. Iya. Nonton di Mas Setia. Ih, sama Haji Ali. Wih, lagi 1000 kaki gua sampai kejepit. Siapa lagi yang lemparin ini? Gak apa-apa, gua ucapin terima kasih, alhamdulillah, gua syukurilah. Kalau ada tambahin lagi. Gila, gua mah percaya sama orang sewan. Banyak duitnya tak? Tuh. Kali, mantap boy. Terima kasih Bapak Haji Ali yang selalu cinta sama lenong kesenian Cahaya Terang. Cahaya Terang. Ya, kemarin mah gua main di Persaki ngikut. Lu dapat berapa kal? Gua dapat ya? Iya. 2000. 2000. Iya. Gua 2001 bye. 2001 bye. Ini 2000 ini 1 bye. Tri. Iya. Kang. Iya. Hari ini kita dapat duit. Dapat duit. Belum seberapa. Belum seberapa. Karena kita masih ada kawan yang lebih tua. Masih ada kawan. Hari ini gua nggak bisa mastiin. Gua tahu emang keadaan udah lagi darurat. Iya. Kang. Ya. Hari ini lu nggak usah lama-lama di rumah tangga gua. Kita samper kita punya kawan. Sekarang juga. Sekarang. Ayo. Kasih dia yang enak-enak. Haram jatah. Dul, petong, bawa pelor 12 kantong. Lu maju, gua potong bangkainya orang sewan yang gotong. Apa lu ngeliatin gua, Man? Enggak dah lu. Kata gua mah lu lagi enak kali. Lagi enak? Kalau gua lagi enak mah enak. Lagi enak. Kalau nggak enak nggak boleh ngeliat nasi mateng. Tuh gua rendadah bener. Itu cangklong, Bang. Ini cangklong. Cangklong dari mana? Dari Haji Ali tuh yang punya YouTuber. Dari Haji Ali. Wah iya. Ya itu gede amat. Buset, baraan dia mama gua. Itu dari tulang. Ini dari tulang sebenarnya. Tulang apa, Bang? Tulang nyamuk. Iya. Ini mah ceritanya lagi sedang kegencet pintu ini. Oh, nyamuk kegencet. Nyamuk kegencet pintu. Awalnya gimana itu dia? Lagi nungkrep aja kegencet pintu. Dia nangis. Nangis. Bagaimana nangisnya? Iya. Nyamuk nangisnya begitu. Ada apa lu? Kata lu. Kata gua pakai segala nangis, saya kegencet pintu. Tuh, nyamuk. Kata nyamuk. Terus nyamuk. Udah, jangan pakai nangis. Sini gua rawatin. Kata nyamuk. Kata gua. Ya. Ini nyamuk nangis. Nangis. Bagaimana? Ya ilah. Lu nanya lagi gua tabokin lu sial. Si Bundar yang dibilang jago kedot ngaderot dot. Nih dia manusianya. Nggak dua, nggak tiga. Monyet. Buset. Pakong lu cok. Sial. Si Bundar yang dibilang orang kejam daerah Palembang Komering, nih dia manusianya. Iya, Komering gua cok. Di Komering. Gua di Komering Palembang. Harga-harga yang dagang duku tuh gua. Atau iya duku mah kalau bukan keluaran Komering kagak enak. Balik ini hari sebelum tubuh kawan kirim pendapat selagu-lagunya. Ilokan gua main di sewan, cok. Temen banyak, kawan banyak, tapi sayang rokok tinggal sebatang. Astagfir, hal acim. Buset, rendah. Cukup nggak kurang suatu apa menurut si Wundar. Baik ini hari, tunggu siapa yang sampai. Sampai kita yang masih Wundar. Ini rumahnya bang. Abang yang gedor apa saya gedor nih? Lo yang gedor. Gue yang gedor. Ilok juara rumahnya bolong. Lo kebagian duit bang. Nikah. Kalau lo bisa ngalahin si Bundar, ya gua angkat lu jadi ketua. Kalau gua bisa ngalahin si Bundar, lu gua angkat jadi ketua. Iya. Tuh. Iya, lo kurang sewa ngasih kita sebatang. Bang, ini kita berdua. Ini gimana mesti aja lo ada korek? Ada. Tadi gua buat gua. Lo nggak ada korek? Kagak. Lihat. Lo nggak ada korek, gua kagak ada korek. Iya. Buat gua. Iya ya. Kita nggak punya korek. Gua nggak punya korek. Iya. Lo punya. Kagak. Sama. Iya. Jeko, lo gua buat lo. Gimana lagi? Udah buat ntar gua ada lagi. Udah lo pegang. Katanya lu berani. Hah? Lu katanya berani. Suaranya udah serem. Ya, lu hadapin. Pinggir. Tunggu aku di depan. Kena kaki lo. Kagak. Ini kaki lo. Kagak kena. Kalah lo. Kalah. Kata gua mau babi sewan nongol. Iya. Mau dikencingin sama babi sewan. Hah? Siapa itu nyandang kambing di situ, Mang? Paul. Manda ada, wajah ada. Oh. Alhamdulillah. Waduh, kode apa itu yang ngasih? Ayo siapa ayo? Kode apa ya? Kalau 4 bungkus lagi mah inget gua. Kata gua mah bener-bener kagak kenal. Iya. Rokoknya kurang 2 bungkus. Iya. Rokoknya Dipo Mardipo. Buset. Kayak sinetron ayah. Dipo Mardipo jar. Ucapin. Ucapin. Iya. Alhamdulillah. Wa syukurillah. 5 bungkus lagi lah. Anak-anak, lu jangan pikirin masalah rokok 2 bungkus sama Haji Ali yang nyawer kita. Kita doain yang ngasih kita rokok besoknya lebih beruntung daripada kita. Oh, Haji Ali kita doain. Sekarang dia ngasih duit, besok pergi umroh sama bininya. Iya. Iya. Alhamdulillah. Haji Ali, hari ini dia ngasih duit, besok gua masuk surga. Masuk surga. Besok. Iya, lah belum mati dia. Lu. Gua belum mati, Talal. Lu mau masuk surga enggak? Ya entah dulu, masih demen ngelenong. Ye. Lenong 29 panggung lagi belum mah. Buset, si tolol. Udah ikhlas dulu. Sebenarnya gua kagak mau banyak omong ini hari main. Oh, enggak mau banyak omong. Sebab besok masih ada sepanggung lagi di sini. Masih ada lagi, Bang. Cuman ini lenong cahaya terang. Kenapa? Pimpinan Mandor Haji Narto Alif yang terhormat. Wah, ilah, komplit ngari bagi rokok. Orangnya emang harus ditambah. Iya. Tata datang sore-sore. Kata ini, Pak. Ini hari main di bio. Belum. Gak ada lu gentong. Kata gua mah lewat yang di situ. Kata gua lerasi. Sial. Iya siap Mandor, kata gua. Kata lu. Karena main di bio. Harus semangat nih lenong cahaya terang. Kata Haji Narto. Oh iya. Buset. Pantes lu sebelum maghrib udah nyampe dulu. Wah gua. Sebenarnya mah gua kepala, iya. Orang anak gua yang sampai duluan lah, ini gua duluan yang sampai. Cuman begini. Bagaimana? Tadi tukang kopi bilang. Iya. Bang, lo tadi temen abang yang gendut. Minum kopi 5 gelas. Buset. Ya orang datangnya habis maghrib. Waduh. Gua ditanya. Katanya ntar kok tenang aja sama Bang Bunder. Iya. Gimana? Ada. Jangan khawatir. Iya. Apalagi pimpinannya Haji Narto. Benar. Oh iya. Belum ada yang lemparin. Belum ada yang bayar. Tenang aja kata dia mah. Iya. Gua nggak khawatir pokoknya urusan Haji Narto katanya. Buset. Ilok gua tiba ngambil 5 gelas aja diomongin, gua tebalikin urusannya. Dagoan gua. Bang. Ya. Sampai lo. Woi. Bukalapak emang cincang. Ibu Bundar mah dapat rokok 2 bungkus mah. Iya. Ukurannya bengis. Ini hari dapat rokok 2 bungkus. Iya. Dari kode apa saya itu gua nggak tahu. Yang penting kita doain. Kita doain biar berkah. Berkah. Yang sebungkus. Ya. Yang sebungkus lagi buat lu. Buat pegang, iya. Sebab itu rokok Dipo Mardipo. Ini bahaya kalau gua isep. Bang. Kenapa? Di lehernya tuh lihat. Ngapa itu? Itu diperban lehernya. Buset, iya. Ini namanya merusak jantung. Tuh dilarang merokok. Nggak boleh. Kalau kita mah nggak boleh ngerokok. Kalau lu nggak boleh ngerokok. Itu lehernya diperban. Ini lehernya diperban. Ntar lu pala lu diperban. Oh iya. Iya, gua mah keserempet mobil tanah. Pegang. Iya. Anak-anak. Iya. Memang kedatangan lo berdua lagi gua tunggu-tunggu. Sebab yang namanya daerah Palembang, lu tahu sendiri. Tiap tikungan, tiap perapatan nama kita udah pasti ngegeletak. Benar? Jadi begini bang. Iya. Maksud tujuan saya datang ke rumah tangga abang. Si Dongkal datang ke rumah tangga saya. Betul. Berbicara masalah uang. Oh masalah uang. Saya nggak bisa. Kita masih ada yang lebih tua. Benar. Karena saya menghormatin bang. Waduh iya hormat. Sifat bundar, sifat bundar. Si Dongkal sama saya sama. Iya. Masalah keuangan, saya lagi kejepit. Ibarat perahu sedang terdampar. Sudah. Mau ditolak juga patah galanya. Benar. Iya. Bisa jalan. Laksana anak ayam kehilangan induk. Jalannya. Iya. Nah. Ini hari jangan lama di rumah tangga gua. Maksud apa? Kita berangkat ke perapatan tikungan. Tuh, siapa itu namanya coba? Siapa? Awas lu jangan nanya. Jangan nanya lo, gue yang kenal. Itu Bos Kiki yang punya kain keras susah sampai. Bos Kiki. Bos Kiki tuh. Lerasi. Alhamdulillah. Wa syukurillah Bos Kiki. 2 bungkus lagi lah. Asal 2 bungkus kenal. Iya. Anak-anak. Oh iya lah, semangat gua. Jangan lama. Kita jalan pelan-pelan agar orang tidak mencurigai kita. Oh, kita mau beraksi. Ayo. Ayo duluan. Jangan lama-lama. Berangkat sekarang juga. Sudah. Sedang dituruti sayang bercerai muda sampai kini rasanya. Iya, si Ridon yang tersebut belasan tahun menjadi jiwa seorang taman. Bukan si Buluk lu. Saya pakai desa puteran jana. Si Buluk tuh komen oli. Baik ingatan si Ridon menjadi jiwa seorang taman boleh dikatakan enteng-enteng berat. Entengnya. Terima kasih, cekek enak makan tidak ada. Iya. Beratnya. Bagaimana kalau ada tamu yang tadi udah tanggung jawab si Ridon? Bukan. Alah. Lu ngomong-ngomong oli tiap hari juga lu. Baik ini hari sebelum saya punya majikan. Anak buah gua di bengkel. Sini lu. Ai. Sini lu. Ada saudara kok ini. Bukan masalah saudara, ngerokok dulu, saudara ngerokok duduk. Banyak tuh. Banyak lu, mesin gua belum dibersihin baru. Ngerokok dulu. Makasih ya. Kagak, mesin gua udah bersihin belum? Udah. Ini lihat muka gua kotor. Waduh. Baik ini hari sebelum tengok juragan, samper pandai kawan bagaimana. Besok di YouTube kenal. Besok di YouTube ada. kata bos. Waduh. Ya, selamat sebutannya asli Serang Banten tempat tinggal. Ingatan si Somat, belasan tahun menjadi seorang keamanan di rumah janda kaya. Menjadi seorang keamanan boleh dikatakan enteng-enteng berat. Entengnya terima gaji tiap bulan, beratnya ngadepin tamu tadi undang jam 12 malam. Ini hari menjadi seorang keamanan bukan sendiri melainkan berdua dengan Bang Tenteng. Baik ini hari. Sebelum keluar dari rumah tangannya tengok dia punya pekerjaan kira pendapat masing-masing. Cukup pengingatan si Soma, tidak ada yang kurang suatu apa. Baik ini hari. Sebelum tengok dia punya pekerjaan, tunggu geraknya bagus. Kakinya tetap. Iya. Anak buah gua di bengkel. Ngebersihin mesin, oli. Tunggu di luar. Bacok bang, bacok. Alhamdulillah, menkantong gak sehat. Sama kantong. Ini begini, ya. Datangnya belum rumah tangga gua ada apa coba jelas. Jadi begini bang. Iya. Berhubung kita punya pekerjaan, merasa tanggung jawab saya terhadap pekerjaan bang. Iya. Bagaimana kalau saya udah rumah tangga? Oh jadi begini, maksud tujuan lu datang ke rumah tangga gua. Menanyakan pekerjaan kita. Karena kita udah cuti terlalu lama. Kita izin cuti seminggu ini sebulan kita belum nyampe. Ini begini. Lu jangan lama di rumah tangga gua, ayo kita tengok kita punya Kapan waktu, Bang? Sekarang kita. Ayo. Ayo. Jadi hate abdi mah ditamelarkeun moal meunang nu diobaran. Aduh aya terate deui isun kurang subuh tartutur abdi mah muka batin cerik sorangan. Aduh aya degateun nyeri diubaran najan tetumpuran paege panasaran mumpung ora eneng mumpung kurang satria serah talak tilu sakalian. Tertutup abdi mah lalaki curali tetepnya ke batin cerik cerik sorangan. Aduh air dengan dengeng begini moal beurang diubaran najan paege panasaran mumpung ora kene mumpung urang can palian rek serah batu sakalian. Teu butuh lalaki curali boga rasa saya ayu bahagia batin cerik cerik sorangan. Keluar dah. Astagfirullahaladzim, keluar sekon. Belakuk. Astagfirullahaladzim. Belakuk. Belakuk. Ampun. Jangan di Jumat. Belakuk, astagfirullahaladzim lah ya. Dia ngapa lu jangan belakuk diam lu. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini mau bilang assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Haji Ali. Bocor, emang bocor. Sehat Pak Haji kontol. Apa? Sehat Bang apa? Bocor. Bang bocornya itu bang bocor. Emang tidak buat. Jangan, gue mancing lagi. elah. Bocor. Bocor. Ah elah gua mau ngomong. Gua mau ngomong. Dendang. Dendang. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Iya, iya. Astagfirullahaladzim, gua kencing lagi, gua kencing. Nah, hilang kenapa sih kenahon? Malah gua lupa pakai pempes lagi tadi. Bocor, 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 bocor ngacung. Ampun, Gusti. Assalamualaikum, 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 mati, mati, bocor, bocor, mati ngacung, ngacung, ngacung. Lah, gue manis tukang gendang lewat ini pantat gue kudu diikat pakai tambang apa? Ada yang punya tambang nggak kok? Tambang. Pantat gue pecah. Astagfirullahaladzim. Ini lo jadi apa? Nyeri om. Lo jadi apa lo? Nyeri om. Lo jadi apa? Mati lu. Mati lu, gue mau ngomong apa ini ya? Gue mau ngomong apa ya? Kotak-kotak apa itu? Halo, apa itu? Apa itu? Pantatnya dikorek. Ini pantat gatel. Kontak. Ini lo jadi apa? Ampun, Gusti. Ini lo jadi apa? Jadi apa lo? Jadi Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah wa allahu akbar. Jadi apa lo? Jadi Bang Bocor. Astagfirullahaladzim. Hah? Alhamdulillah punya saudara mah begini. Makasih bos. Makasih bos. Buset deh. Buset gue. Mati. Mati. Pak RW mana Pak RW? Buka dikit. Untung gak pakai celana sendiri. Dikit yuk. Ah, nggak laku, buang. Buang dulu, mau. Buat tambahin bayar motor. Buka dikit lah. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukurilah. Buat bayar. Kalau ada tambahin lah. Buat bayar yayasan. Tahu aja bapak. Tuh. Bye, dede. Makasih bapak, bapak. Makasih pak. Masya Allah. Mati dah gua, mati gua bangun dulu. Gua mau bangun dulu. Mati dulu gua, mati dulu. Woi, gua mau mati tolol, tolol. Udahlah, gua mau nyetel CD dulu lah. Mumpung juragan lagi pada tidur lah. Nggak ada, rusak. Ah, CD-nya rusak. Iya. Mau karaokean dulu, karaokean mumpung ada Pak Haji Ali, ada Pak RW Tiongsin, ada Bos Opung. Nggak ada, Haji Ali pulang. Pak Haji Ali kemana Pak Haji Ali? Pulang. Oh, no, Pak Haji Ali ada. Bukan. Ada. Sedih. Telanjang. Sedih. Telanjang lu, sedih lu. Sedih. Telanjang. Telanjang ya. Iya. Jangan telanjang macam. Lagunya sedih. Masih perawan. Rasa hatiku ditinggalkan Pak Haji Ali pergi. Asik. Hey. Pak Erwan Yosi yang punya samping Bos Opung, masih Pak Haji Ali. Hey. Pak RW mana? Mana ya Pak RW mana? Engkau pergi, aku merasa. Asmara, aku bersama Tata, aku Tata, sedih selalu. Oh Tata, ya si bos Tata, ayo asik, ayo kak, oh Tata, bila Pak RW jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bila Pak RW jauh, Pak Tato, itu bapak saya. Dalam kalbu selalu sedih piluku ditinggalkan kali bila ku berani kini tinggal hatiku sedih selalu. Bang Kocok, Pak Jali, sedih, asik, bila kasih jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan asmara, barulah ku bercinta kini tinggal hatiku sedih selalu. Bos Ingat, Bos Ingat, asik, asik, bila Bos Ingat pergi dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bila Bos Ingat pergi dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan asmara, barulah ku bercinta tinggal. Terus apaan itu? Disuruh kerja malah nyanyi mulu. Apaan itu, apaan? Gak leher bu, nonnya. Omelin, Apaan omelin. itu? Gatel ini nyok. Omelin. Itu rumah udah diberesin belum? Nyanyi mulu. Air keperorot, air keperorot. Habis ngapain? Itu habis begitu. Habis begitu. Itu rumah udah diberesin belum? Joget-joget mulu. Iya. Kerjaannya gaji potong nih. Jangan ya. Atau kerjaannya joget aja. Kamu saya mau ngerjain apa? Nyapu kek, ngepel kek, Lah sapu udah bersih, udah saya sapu-sapu. bak mandi dibersihin, Bak mandi udah bersih, udah saya isiin. dibersihin kolamnya. Sama kucing saya taruh-taruh situ. Buset dah. Buset deh, buset deh. Itu dapat berapa? Ini Maya. Oh, terus. Maya. Terus. Maklumnya saya mah apa namanya mantan. Mantan apa? Mantan itu itu. Maya. Maya. Mantan diablay. Saya mau masuk itunya. Jadi saya asal nggak dengar gendang nih pantat saya plek plek nggak mau diem. Maya. Maya. Pantatnya burik. Tabok nih. Berani nabok? Yuk, ayo. Nya, nyonya. Nyonya dua-duaan aja emang ibu mana? Ibu Ibu di dalam. Ya udah, mumpung gak ada ibu. Mau apain kita? Main yuk, main yuk. Main kemana? Ya kita mana kek? Kita ini apa ini kan? Lagi omelin ibu ah. Elah, bang ibu. Berani. Godaan kecil ibu mah. Berani sama ibu. Udah tenang, tenang. Takut saya sama ibu. Ya, ini bang ibu badan doang gede dia mah. Wah, macem-macem. Ibu mah gak ada kemampuannya. Mumpung ibu lagi nggak ada. Berani sama ibu. Anak kecil di bang ibu. Sekecil apa? Sekecil apa? Pelir, pelir. Alah, si bang ibu. Sama ibu nggak tahu. Agak. Beneran. Ibu mah badan doang gede. Awas lu ada ibu berani nggak? Kecil ibu. Ya bener ya. Si bang Ya udah. Nggak ada tenaganya. Ya berani sama ibu. Gimana jalan-jalan? Enggak ah, takut omelin ibu. Ya lah, si bang ibu. Udah tenang kan ada bibi. Enggak mau. Ih, ayo dong bibi beliin bakso. Bibi baik ah. Bibi dapat saweran tuh beliin bakso. Yuk. Bener ya? Iya, makanya ayo kita main. Yuk, kita main. Non. Tanya berani sama ibu. Bukannya bilang, bukannya bilang. Mau dibawa kemana emang Ke kota. Dibawa ke kota. Enak aja. Enak aja. Tabok nih. Tabok, buat tabok. Songong lu. Iya, gua omelin nih, gua omelin. Gua omelin lu. Ngapain lu joget? Ngapain lu joget? Oh no, tadi kata Non gitu. Kata Non gini, Bibi lagi ngapain? Nih Bibi lagi mau ngepel Non. Oh, udah jangan ngepel katanya gitu. Begini aja yuk, ada gitu. Iya, tapi kan yang ngajakin Non, Bu. Saya emang nggak mau sebenarnya. Yang benar, lu nggak mau. Tuh. Lu ngapain tadi kerjanya? Semangat. Berani lu? Kata siapa? Berani sama nyonya? Enggak, bohong, nggak ngomong begitu. Jangan percaya, Bu, anak ibu mah. Mesti gue tidur sama dia, bisa nempel sebelah. Berani sama ibu, berani. Emang berani lu sama gua? Kata siapa? Emang lu nggak tahu lu hidup di tangan gua? Iya, emang ibu kecil keceplosan. Lu kalau mau tahu lu tuh hidup di tangan gua. Oh, malum saya tuyul. Tuyul bisa ada di tangan ibu. Lu kan boleh gua pungut, jangan belagu lu. Buset. Kata dia mah dia kata saya anak kucing kali dipungut dijembreng ya. Saya orang, Bu, orang. Ya ampun nih, lu mah kagak percaya nih kata gua nih. Iya. Gua jalan nih, Iya, jalan tuh Gua ibu. jalan ke sono. Iya, ke sono. Terus ada kantong plastik. Terus nemu tuh. Iya, terus kata gua bau-bau. Buset. Ya kata saya bangkai nying-nying, Pak Ji. Katanya masa bangkai nying-nying kali, katanya bau-bau di kantong plastik. Gua pucek lu pakai backlit. Tusuk, Bu Neng. Kagak mau sekalian pakai itu tuh. Ya elah, Bu. Lu mah kalau jadi pembantu jangan belagu. Bu. Bu, pembantu mah jangan diomelin, Bu. Tuh, dengerin. Jangan diomelin, kesian. Tuh. Diapain? Anak orang jauh-jauh dikerjain. Tuh. Kawin sama si Paul. Sama siapa? Bujuk deh sama si Paul. Sama si Paul. Mau lo sama Paul? Mau. Mau. Gua tanggapan nih. Dia mah disedot terus bibirnya. Disedot sama Paul ntar. Disedot emang. Tuh. Ganjen banget sih. Ibu mah ih galak. Ya galak lah lu kerjanya kagak bener, gaji mah minta pengen naik lu. Boboro naik. Ibu mau naikin saya gaji naik ngomong doang, kata Pak Haji Ali mah bener aja kata Bang Bocor gajinya ditaikin. Padahal bohong. Gocek. Segini nih. Oh segini 5 juta. Segini. 500.000. Segini. 5 perak. Pelit punya majikan pelit kayak ketilang pantat itu pantat kuning. Lihat kali ya. Emang apa? Emang ibu kecil. Emang ibu kecil. Buset, lu kagak ngeliat gua segede begini. Emang ibu gede. Lu bilang kecil. Apanya yang gede? Apanya yang kecil? Apanya coba yang gede? Apa yang kecil? Apanya coba? Ibu apa? Ibu bekas biang cokek. Buset deh. Tahu aja, tahu aja kalau saya bekas biang cokek. Makanya kalau jadi biang cokek kan gue sekarang udah senang. Pensiun. Pensiun. Ada cokek pensiun. Lu. Oh soto cokot. Ibu. Ngomong apa kamu? Nah ini lagi kagak jadi kerja. Bu, apa itu? Apa itu? Lo kan kerja di rumah gua. Iya. Ya kan? Iya. Nah, Gua bawa. gua mau pergi Ya. nih. Mau pergi kemana? Ya. Mau ke pasar. Udah absen Mau lagi. ikut mana? Ikut atuh, Bu. Ikut-ikut. Terus saya suruh di rumah aja nih. Lah kita yang jagain siapa? Gua kan punya Eh, apa itu? Gua orang kaya. Oh, ibu orang kaya. Banyak. Oh, itu. Sampai ke kaki-kaki. Gua dulu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Coba lu bukain pintu Coba. Sini dulu. Sini dulu. Siapa bang? Siapa di luar? Ya Allah, mati kontol. Astagfirullahaladzim. Ya Allah bang, kuping saya ini kontol. Mati gua apa kontol? Astagfirullahaladzim. Siapa lama? Nggak tahu, ini saya bingung jawabnya. Ngomongnya kencang-kencang banget, Bu. Tanya yang benar. Tanya yang benar. Bang, emang mau nyari siapa? Tukang oli nyampe. Siapa? Ini kata tenteng adek, nak pintunya. Emang siapa ini? Genteng yang memandor katanya, Bu. Genteng yang memandor? Iya. Suruh masuk dia. Lu suruh kemasukan katanya, Bang. Masukkan, Bang, masukkan. Masuk. Dari tadi saya tungguin genteng. Omelin aja, Bu. Lama banget. Iya, jangan ngomelin saya mulu. Dia juga lambat jadinya nih. Ayo. Tuh, omelin tuh. Genteng. Iya. Kenapa hari gini baru datang? Ini udah siang. Ini begininya. Sebelumnya saya sama Centeng mohon maaf atas keterlambatan saya berdua. Dikarenakan di rumah lagi musim kondangan. Nah, saya sama Centeng berdua kondangan mulu. Jadi telat. Kondangan mulu. Ntar saya naikin gaji kamu. Oh, dinaikin. Cakep nih. Saya gaji naikin nanti gaji kamu. Bu. Hah? Giliran Centeng mau mandor gaji petaikin. Giliran saya kagak ditaik-taikin, Ibu. Iya, nanti saya taikin dia. Emang dasar ibu gatel, janda. Si ibu mah jadi taikin aja, Centeng mau ditaikin. Mau ditaikin tuh. Mau. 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 Kamu tuh ngoceh mulu ya. Saya mau pergi, Centeng. Saya mau pergi jalan-jalan. Saya orang kaya, saya pengen ke mall. Pengen di shopang-shopping. Shopang-shopping. Nah, kamu anterin saya, ya? Coba kamu, Bi, ambil dompet saya. Yang di mana, Bu? Yang di kulkas apa yang di koper? Di kulkas sama di kulkas ambil. Yang udah beku, yang udah beku. Yang di brankas, yang harga 500 juta. Oh iya. Cepet! Mati. Mana tas? Pasar, kita awal terus. Kamu besok jangan kesiangan lagi ya. Berat Bu, maaf Bu. Ini duitnya ini Bu, kepokan semua. Maaf Bu, bener-bener nyelewat ya Bu. Maaf Bu. Tuh, makanya ibu jangan tuh, makanya ibu mau naikin centeng. Ibu, aduh, mau naikin centeng jalan aja keloyongan ibu. Centeng, berat banget ini uang saya. Lah, ibu udah saya. Pilar lagi saya. Pilar lagi saya. Ini lu bawa nih, aku kapan senangnya gua. Bawa. Ya elah, teng, kerjaan lu juga aku yang bawa. Ayo nyonya. Bener. Bu, tak ngikut. Tapi ntar beliin baju ya, Bu. Sama celana jin. Jin? Bukan yang jin. Mana? Jin apa? Udah, kamu mau ikut? Bagaimana badan kamu gede? Anterin saya ke mall, ya. Ya. Kamu ikut dari belakang aja sama Centeng ya. Ayo sayang, ayo anak mama. Waduh, biar anaknya manja-manja, giliran bibinya disisa suruh bawa orang majikan. Iya betul. Ini hari lu hati-hati. Ayo kita kawal. Ayo. Hei. Lagi sampai pasar. Iya. Nah, dikarenakan saya sama Centeng belum ngopi, saya mau ngopi dulu. Ngopi? Di belakang. Nah, nanti kalau misalkan nyonya ada apa-apa ke dikumi aja 3 kali. Oh, datang ke Centeng? Enggak, kaki pada penjut. Bujuk. Bayar Bu Centeng yang mahalan yang begitu tuh. Pokoknya kalau ada apa-apa teriak aja, saya sama Centeng. Ya udah, ya. Saya sama anak-anak dulu ya. Saya belanja dulu ya. Ibu, neng. Berat banget Bu duitnya Bu. Aduh, gantian ini apa? Kan uang saya banyak. Bukan jeruk belanja nyolong di rumah kawin tadi Bu. Kamu kalau ngomong suka bener sih. Bu, Bu, sini sayang, sini sayang. Mana? Bu, kamu sini ntar dicoel-coel. Bu, takut. Mati aja dimakan Bu, dimakan. Bu takut. Ada wanita berdiri di tengah kayak begini aja kuma. Iya, kalau lagi di rumah sama hancur. Bu, siapa ini? Ibu. Anda siapa? Woi, ibu bertanya terhadap saya. Kenapa dari tadi Anda ngikutin saya? Udah pasti. Yang namanya tiap-tiap orang bawa gegembolan udah urusan gua. Karena ini riwayat gua. Umpetin. Ibu dari mana mau kemana ini? Saya sama anak-anak mau ke pasar. Oh, berarti membawa uang, membawa upeti. Udah jadi bagian gua, lu tahu. Itu uang saya. Iya. Anda tidak berhak untuk memilikinya. Oh, kalau gua mau nggak mau gua paksa, nggak mau gua paksa, itu jiwa gua, lu tahu. Kalau duit kagak dikasih kita perkosa. Kamu mau perkosa? Iya. Ini aja nih saya kasih. Iya, gua nggak sanggup. Gua berani jadi takut. Iya. Kayak gua itu mah gua itu mah. Enggak, gua mah nggak sanggup. Orang-orang takut nawar-nawarin. Kemarin. Ibu. Jangan. Woi. Berarti ibu mau dipaksa. Kalau begitu, ibu kurang ajar. Perempuan gua asap. Udah nggak punya laki. Gua enak aja bujangan. Bang, bang, bang. Ini centeng sama bandar kemana aja emang? Ngopi katanya digeding 3 kali keluar, saya tadi diperkosa. Enak banget. Kajiwa pengen naik. Udah tenang ini udah saya berdua. Ya udah. udah bisa. Kalau kamu mau mati, lawan dia. Oh, lawan dia. Aku tak takut kepadanya. Apa? Katakanlah padanya. Anda. Emang juragan gua orang mana itu? Bang kopi yang di ini di bandara. Bandara itu. Bang kopi. Kopi pecah. Iya. Ya ilah calok keong. Iya. Mendadak. Kasih dia enak-enak. Bung, Ada apa? siapa saudara ganggu gua punya perbuatan? Oh, lu belum tahu. Iya. Orang yang lu siksa, yang lu banting itu adalah gua punya majikan. Oh, itu majikan lu. Majikan yang gua. gua seksa, duitnya gua ambil itu majikan lu. Itu majikan gua. Lu tenang. Itu majikan dia. Oh, majikannya. Tadinya kita bunuh 4, ini jadi 6. Nambah 2. Nambah 2 yang kita matain. Udah suruh pergi. Udah, ini hari jiwa raga bos selamat, tunggu gua di pengkolan, hasil kita bagi rata. Waduh. Saudara, Iya. ngomong boleh enak. Maksud lu? Tapi kalau gua ntar dulu. Woi, iya, Gua udah kerja bertahun-tahun sama juragan gua. Kalau gua kerja sama lu, mau ditaruh di mana muka gua? Woi, jadi merasa menjadi palang dadanya. Udah jelas. Merasa makan gaji. Tentu. Lu tahu, Teng? Ada apa? Matinya Centeng itu di bebalean. Lu tahu? Oh, itu urusan belakangan, lu nggak perlu tahu. Selagi lu gagah dipakai sama majikan lu, kalau udah loyo ya ilah, tinggal dupak doang. Itu urusan belakangan. Mundur ini hari 12 mal dari hadapan gua katakan. Saudara, ya. Tapi ini hari gua belain majikan gua. Oh, tetap mempertahankan. Mempertahankan. Sampai di mana juga? Tetap gua tahanin. Gua dulu. Itu anak mukanya kayak kupu-kupu, Teh. Buset, sial. Mendadak. Bayaran mah dipotong goceng marah. Woi, kurang goceng. Ngadu kalah mulu. Saudara, apa? Lebih baik lu serahin harta majikan gua. Pantangan buat gua. Gua bukan mental tempe. Lu tahu gua mental baja. Kasih dia enak-enak. Lebih baik lu yang mundur. Gua udah katakan tetap gua pertahankan. Mundur, jangan mundur. Iya. Taruh belati di tengah sawah. Ini hari centeng lebih baik mundur daripada pulang tanpa nyawa gua katakan. Saudara, lu kenalin gua berguru di tanggal 1 diganti harinya hari Sabtu. Maksudnya? Omong depan si Somat jangan gerata gerutun, ntar gua pandem pala lu di bawah pohon pisang batu. Pala kita mau digantiin sama pisang batu. Lu kenalin, gua anak Cengkareng. Iya. Beli susu kaleng-kaleng. Terus? Pakai kain rada nyelereng. Iya. Bentar lagi lo kode karung masak nasi goreng. Oh, bikin nasi goreng. Ini bawangnya udah kecium memang. Enggak, ini wangi bawangnya udah wangi. Dari rumah belum makan ya? Enggak ada. Perut krotok-krotok sejarah. Saudara, apa? Lebih baik serahin harta majikan gua. Oh, pantangan buat gua. Lawan mana? Satu guru satu ilmu, jangan ganggu. Lawan mana? Awas, jangan dekat-dekat, awas. Iya. Awas. Awas. Wayang mana, wayang mana? Wayang mana, wayang mana? Oh, saya. Wayang mana? Bang Demo wayang di mana? mana, wayang mana Pak Haji Ali? Wayang mana Kode Karung? Oh iya. Anak-anak. Ya. Merasa puas kita merampok hasil. Kita berhasil. Lu tahu sendiri. Ini begini. Ya. Gua mau runding. Gua mah sedang bingung ini. Bingung kenapa, Der? Sebab gua mencari saudara yang bernama Sioman sama Haji Johan. Oh, lu mengingat kabar cerita saudara lu? Iya. Dari Palembang, daerah Komering, lu tahu sendiri. Sepuas-puasnya gua, sedak-daknya gua, tapi gua masih ingat sama saudara gua. Oh, hari ini lu bentangin tentang masalah saudara lu. Nah, gua pengen tahu saudara lu di daerah mana? Di daerah Palembang, Komering. Nah, yang gua pengen tahu, ya, itu saudara lu mau kita bunuh mati apa gimana? Wah, jangan. Jelek bagus saudara gua. Oh, begitu. Laksana sekering-keringnya kunyit, sekering-keringnya jahe. Dia tetap saudara gua. Oh, yang namanya lu katakan ibaratnya jahe, sekering-keringnya tetap lu anggap saudara. Nah, ini hari jangan lama. Maksud lu? Kita tengokin saudara gua ke daerah Palembang. Kapan waktu, Der? Ayo, jangan lama sekarang juga. Ayo.